Back to my YouTube channel, jotono no lamsogo, hwnkhe phung kaham jotono no, hwnkhe phungsing bo phungni mamwi boksai rikha, mai mung paikha hwnkhe tabuk hwnkhe o khakur helogwi mui borok boksai rikha hwnkhe nono phunukgana, nono naitongdi hwnkhe tabuk kam paikha hwnkhe mai chawi agoi thangsinai dogano hwnkhe nono naitong nono phunukgana tini ang. Dogan tamo tamo khai, tamo tamo khaiya, hwnkhe nono naitongdi. Hwnkhe tini ang phunukgana nono. Hwnkhe ta mui kol hai, kol hai gana nono naitongdi. Hwnkhe ang mui songwi tongo, nono naitongdi. Mui songwi kho, hwnkhe tabuk risum tongwi tongo. Hwnkhe nono naitongdi. Nogani kam paikha hwnkhe mai chawi dogan thangnani nono naitongdi. Dogan seno baji rok phalbaiya kho hwnkhe baji rok bo tongkho kali pujani bagwi. Obo khe a, hwnkhe obo khe mirok mui borok, hwnkhe obo khe ani miya horni mui, obo khe miya horo mai chaliya hwnkhe ba, hwnkhe obo khe a, hwnkhe tabuk mai chagrana, mai chawi dogan thangwi phat phat nono naitongdi. Miya eko oro yak thupamani, a baja khai phuru, mwsa yak thupui thaka yokmani, nangkha hwnkhe yogo ta. Chai paikha hinkhe norok bai malai sinai. Ang phaibai chakha khe dogan thani tongo. Chai paikha hinkhe norok malai sinai. Tabuk khe kam paikha, hinkhe kam pai mai chai paikha, hinkhe mai chai tabuk dogan thang sinai hinkhe video khai o dibai ni bai tokha video khaima hinkhe obo chwngkhe bongso video khaijak tini nang hinkhe obo kuni hinkhe tabuk chai paikha ba ta dogan thang sinai hinkhe dogan thang hinkhe 3ta rogo se hai sinai tei 3ta rogo hai tongmo se thango na mai chai bai hinkhe nai tongdi bahai wngjak sadi hinkhe. Hinkhe dukano thangwi tabuk aswk swngna tongo ang. Borok hai khe, borok hai khe hinkhe bo e dukan bo kosto no tamo hinai thepnani, sukruknani abo bera tongo hai se hinkhe no rikhe saimannani hinkhe obono hinkhe norok chajak khe hinkhe subscribe, like, share khaina ta pokdi hinkhe comment khlaidi bahai hinkhe. Ang nogo mask tongo, obo bagwi dukano ma achugo hinkhe video kaham kaham rwi se maliya hinkhe norok ani video no chajakya tangdi hinkhe aswk mane nogo tongma borok aswk video kaham kaham khaimani haiya diba hinkhe joto jaga beraina hinwi beraijak haiphano. Ang o joto kisa kubun jaga beraina hinwi tongo, hinkhe nono aphuru phunukgano, norok nai tongdi. Hinkhe norok tabuk thangna dogano, hinkhe norok nai tongdi. Tabuk thangwi tongo, gate ni nokhor haikha, hinkhe tabuk dogan thangwi nono phunukgano. Manwi gera mano sidi. Phalna bai tu borok. Ei taka rina paina muchungo. O amtwi jekunu program hwnkhe manwi tongna bagwi tongo haiphano tei kaisa paina muchungo ta. Tini dogano haima se lewi thaka kisa. 10ta motom bajiwi tongkha hinkhe. Chini yango hinkhe dotino borok khaio, oboni bagwi dotino dogano ma thango hinkhe. Bono hinkhe tei tei mami songwi haya hinkhe lewi thanai hinkhe abono lewi thana naitongdi. সবাই 70 টাকা এক রেট এটা। এটাও 70 টাকা ওই। আর এই সুতিটা হলো 120 টাকা, ওই বড়টা। নিবা এটা? নিবা? Hello, kita laiba? Dekho ar ki. Ang dogan khuluk phuru no borok hai rwui video khlai si maliya, hinkhe borok tang pai thang paio hinkhe. Bono takhai borok kwrwi, takhai dup songnai ma dup song maliya, hinkhe tang dup sogwi paidi rikha. Borok hai rikha hinkhe bo jokhon haikha hinkhe ma rok sinai bwle hinkhe dup soya swkang ma rok horwi rikha, haiphano. Tabuk sogwi rikha ta thak thak. Jokhon suwi, suwi. Takhai haino tongna kwlai kha ta. Hinkhe nana, chini nana eko ani bwkrajwkni bini mata. Nana yarba. Bono ang swkango sori haya, hinkhe bini yakung baijak, hinkhe bo tabuk khe mai rok bo chai maliya, hinkhe o yak sao, hinkhe bono ang swkango hino tukurwi kwlanga nana hinmani obono bo muitu manjagwi tukurwi di hinwi tongkha, hinkhe sabsa tukuna hinma thang tabuk, nono phunukgano aphuru nana no phunukgano ram sukha keram wngthaka, hinkhe obo bo ano tukurwi di hinwi sao, hinkhe ba tukurwi heno boni jokhon tei mane bini bwkha muchungma tongkha tukurjakna muchungjago tamo bai hinkhe tukuriyano ma bai kwnwi ma khe thangjakno mai bwtwi khanna hinwi. Hinkhe ang khe sabsa tokai thangano dogano borok kwrwi kho hinkhe bo mai chana thangjak hinkhe bo haikhe hinkhe ang nana tukurwi haisinai ta hinkhe puila se oro noro haigunai ta hinkhe bono norok nai tongdi hinkhe ani puila simi soyasa nai tongdi ani video no puila simi paithak hinkhe norok sai mano ta tamo tamo nugo ang norok nai tongdi yak sasukha hinkhe teisa malai phini haino hai. Tamo sophaikha, sophaiwi achugwi tongkha, hinkhe nana tini chini nana tukuna phunuknai sama nangno. Ebo tukuriya pho ang thang simi haikhe kung khe nangliya, hinkhe ma sak simi hui khe nana no, hinkhe tukuriya ta tini kwchang pho, tini kwchang tukuriya hinwi sao, mane sal bo kisa hamya bwle sini o satung tungya ni bagwi bo kwchangjak tongkha, bwswk borok bwla thwi se kwrwi sago, hinkhe bo kwchang sinai bwle hinkhe mai bo chariya, hinkhe bono. Hinkhe khwna video khai phuru khwnani vlog ang nono phunukgwi bono. Hinkhe ang tini se, mane ani borok tini se jora tei khe aswk no sinai ta, hinkhe tei phakun phunukna kwrwi kha. Hinkhe obono, hinkhe aswk kok hinkhe norok puila simi paithak jora ani video naitongmani bagwi belai belai kheno hambai je ani vlog no naitongnai. Hinkhe norok naitongmani bagwi belai kheno hambai, hinkhe norok naitongdi amtwi kheno ani channel no, hinkhe je subscribe khairok khe subscribe khlai di, hinkhe comment share khlai di, hinkhe norok